Ayan guys, nandiyan na po ang mantika guys. Gigisa natin guys yung ano. Gisa natin yung manok. Kasi gagawa tayo ng straw. Ayan guys, hulog natin ang bawang. Guys, ang sibuyas. Guys, lagyan natin ng manok. Chicken. Chicken. Okay. Guys, lagyan natin ng laurel dahon at paminta durug. Mix muna natin guys. Lagyan natin guys, konting muna asin guys para may lasa na ang manok. At konting aji. Go. Yan guys, lagyan natin ng carrots para nalambot siya dahil matigas. Sabay na natin ilambot yung manok. Okay. Yan guys, lagyan na natin ang patatas, potato. Guys, lagyan natin mantika guys. Gisayin natin ang tomato sauce. Yan guys, lagyan natin ang bawang guys. Gisayin natin ang bawang. Yan guys, lagyan na natin ang tomato sauce. Gusto ka tomato sauce. Yan guys, lutuin muna natin guys ang tomato sauce sa mantika para luto talaga, hindi papanis kagad. Yan guys, lagyan natin ang tomato sauce. Yan. Yan guys, lagyan na natin ang green peas. Siyempre, meron tayo pineapple, yung juice niya at pineapple chunks. Yan. Yummy yan. Super yummy yan guys. Ito nabasa yung cornstarch. Ito ketchup para sa kanto. Ayan. Sukar mahal, iba ito sukar. Lagyan natin guys ng konting paminta ulit. Yan, imekos-mekos natin guys. Yan po ang estopadong chabacano version guys. Alright. Yan guys, lagyan natin ng ketchup. Yan guys, ihalo natin guys yung ketchup nilagyan natin. Ihalo-halo natin siya guys. Para ma-concentrate lahat sa manok ang ketchup. Okay. Yan guys, lagyan na natin yung cornstarch para maging malapot ang sauce guys. Yan. Okay. Konting asukal para maging matamis siya guys. Ayan guys, kumukulo na. So, ready na ito po guys. Luto na po ito guys. Okay guys. Bye-bye. Thank you for watching.